Kardom kachinghon lang Ferrarat non ilito mau sumar higher secondary kiundun au sumar atumaphan non CUET labangso entrance exam kipidun dia phan ilitum kachinghon nai ilitum ninga chethenai Karbi Anglong Autonomous Council CM Sir Dr. Tuliram Ronghang alangli ke matha ke mi pen ajok non alangli relief fund hin pen entrance exam ke pidun jia phan akirap ke pajir pon pathik ponikat lo nasia pia potum penap mate prapjin pen IS office lo humri damra ola dang nangli supo la pen nangli supi entrance exam ke pidun jia phan ke rap ke pajir ponido masih ayah sufis long prabjin pen humri damino kardok